Bayat iti asideg ti panaglukat ti school year 2026-2027 at daditi nagannak nga agsarsara kaditi wagas tapnon makainot da iti gastusen para kaditi school supplies digiti anak da. Iti panaglukat ti 3-day sale ti may samol iti syudad ti Lawag ita nga aldaw, naruwaya shoppers ti dimteng, sumagmamano kadagitoy ket digiti nagannak. Sakbay pa yan naglukat ti mall, arig na blockbuster ti katidugan ti pila ti entrance ti pasdek. The earlier the better, tapno na dadupay laing ti pagpilyanda magatang. Yes, so timely talaga ng sale natin sa SM City Lawag ngayon. Lalo na we also have here the national bookstores and of course, yung SM store natin where they can buy yung uniforms, ganyan, yung mga sa ating mga regular school no, na uniform. Plus, national bookstore is also offering the same, like 50 to 70% off. They can grab this opportunity to shop now for the upcoming opening of the classes. Dakelabanag para kaditi shoppers ti sale, kang runaan nata kaditi napalpalabas a bulan, nagsasaruno ti panagnato ti presyo ti petrolyo ang nakaapektarmet ti presyo diti dadduma pay amagatgatang. Iti dayto ay pagtagilakwan ti school supplies, naruway kaditi nadanunan mi ket digiti nagannak, kadwada digiti chikiting da. May sa dituyan ni Lawrence manipod pay abra. Numan saan da plano ti umay ditoy, maragsakan gaputan na irana nga adda sale bayad ti panagpasyarda. Api nga napanunutan niyo sir nga gumatangin digiti school supplies para kadagiti ukti. Kaano wasla nakakuha ka na nalak na ka kasi kuya. When hanto nga hasilin no kwan no ganggani ngamin pa nagbabasa. Ang mga amin nga wakit kasla kaya dati kuha. Kantakal nga tulong diyan kuya ta sale. Timet kalidad ti school supplies ti prioridad ni Manang Luz. Kunana akang runaan na nalaklaka ti presyo no gumatang kaditi bababasit a pagtagilakwan, niyang patsyen na nga adda nga agbayag diti produkto no gatangin ida kaditi trusted shops. Tapno no menos price sir can igatang lang ti sa bali nga items no kadigi maka-discount. So no quality ma'am, idasig mo kaditi magatgatang iti mall ken siguro tiyandaan wenno ana dapat nagdumaan da. Ada sir na nabangbang ti pages na digiti items ni sir. So nabaybayag damit laing no nga agbayag da ko na kumamang. Sir, mas matibay. Tunggal notebook, lapis, school bag ken daddumapay ang nagatang bayat ti sale ket makuna amang ibagi kaditi nagannak nga ikarkarigatan na ti ag-budget tapnon laing agbali na komportable ti anak day ti pagadalan. Sika ka Solid North, anyamet ti bukod mo at tipid tips para ti mapaspasungada na school year. Mark Magdirila, Balitang Solid North.